Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya uggúa bídiyo mazé manúic bicí hañda uçá gorédde, ziín 10-20 zon manúic mori giyói Busidongor, Taraingor éçe enkor, zeçé hoór eriya, zeçé bum mariyóre mari félaiyé, militariye maijjé, Mogé maijjé enkor. Ei sissánoré arekkán hotá, yiánor botti ekkán hotá ainní, yián bicí zoruroti hotá bóli buzíyóre ainní. Ó Ruáingga báiyain ókkol, Mog hókumote, Mog bagi ziín asé, ítara mozbut juab der. Mozbut ki juab der de Bormar hókumotoré? Ezzon marilé, Mog duizon marilé, toi ar noóile hotá mozin nosolilé udda, thiñor sekemu zibá asé ibáre mailló de, hotá mozin nosoledde étalla buliyóre. Mog ókkolóre kuthí kulí loizar buli hoóiyoré, kulí loizar buli hoóiyoré. Mog ókkolóre zalar furar buli hoóiyoré. Zalar furar de étalla maijjé dé yá, thiñor sekemure, aró endilla boóut zonoré maijjé dé zalar furar de étalla. Héilla, fattere killar mazé doktor Emoingaye Azadillai sera, sare, sera uggúa lekóiya muncí uggúar wehe hong hoódde íte muncí. Hé muncír hotár awasor mazé dóre dil dé éçe só hañt zon fuainda asé, Bormar hókumotor militariye guli solai mari di félaiyé. Mari félaiyé. Tóile tará guli solaiyóre maijjé dé yíanolla bóliyoré, híte aiyédde éçe thiñottí aikka faiyédde. Fanír zañsé noó. Ítar gari loiyóre íte aiyédde en hoódde. Thiñottí, thiñor fot báiyóre prong gorí félaiyé dé ítare. Tí hone prong goijjé, maribólla prong goijjé dé rí ódode. Ítare mari félaibólla. Kintu aibár cómot mazé fotór mazé boói táikke. Ene boóut sekkemmu mari nofélailó niya. Boóut sekkemmu dhoóñr dhoóñr militari mari félaiyé dé asé. Tóile hítare dé asé ki goijjé? Aikka prong goríyoré fotór mazé mari félaiyé. Kiyólla só hañt zon mari félaiyé dé étalla taré maijjé dé. Thiñor íte Mogoré bicí zalar buli hoiyé dé étalla hítare héndilla maijjé dé. Héndilla Coktor mazé maijjé. Héndilla Cokpuror mazé maijjé. Zaga ba zaga militari ókkolóre maijjé hone Mogé. No? Dhoóñr dhoóñr gíne táke dé awái. Añára gíne yián nobuzédde hotágan, dhoóñr dhoóñr manúic, dhoóñr dhoóñr hoóde ebbere bicí hái levelor dhoóñr ziín asé, híin híine hotá táke dé. Lekin lamar gín more dé. Lamar gundha óddo more. Lamar mazé gundha táile more, bor gundha no more. Lamar mazé riccá sola dite more, saikká sola dite more, doroza baijjóiya more, laçí loiya more. Uitará uitará gom ódode, fozat uggúa meçi lama dibou ri. Óine, yián hoitó saidde ki? Mog ezzon moillé, Mog bagiye fóñti fóñti hoóde toré sébok diyum aññí hoiyóre engori sébok uggúa de. Aziya bum mariyóre hédinna 600-500 manúic, goto Maricor 25 tarikká 2019, 600-500 manúic rifuzi goilló, héçe uggúa Mog bagiye mariyóre zalai diló. Honó sual foida noóilo. Lekin din íba bodola loibolla bóliyoré añár attíyo hodún héndilla manúic tákon accíl, rakón accíl. Báte faniye modot goríyoré. Añáráttu ki accíl? Héndilla hodún manúic rakón accíl, báte faniye modot goríyoré. Lekin añára ki goijjí? Íba, íba noó gorí. Goijjí né? Asé né? Nái. Uçíle mari fana gorí di duti ókkolor de, ziín héçe duti ókkol asé, hítara. Untí Bormar hókumotoré hoóiyoré hé kulti mariyóre fana gorí diya báiye, e kulti koumoré utal tal goríyoré e kulti mari fana gorí diya báiye. Ar kiccú asé de iín, ze ze decót asé, e decót mazé dóri féla báiye. Hone, iín dutir duara ódduwa, dutir zoriya. Iín dutir zoriya ódde. Tóile sis yián hoitó saidde ki? Aziya fítin ode dui sair fañs zon manúicoré cóhid gorí felailó. Yiánor honó mukabalalla bóliyoré añáráttu honó manúic asé né? Allaye héremot zaiyóre hóde ekká dua goijjó, en hoddé háintogó hoiyé dé noó. Purbur mozbuti tuáñra toiyari goró, en hoóilde. Kafer ókkol loiyóre mukabala goró, en hoóilde. Allaye naki tuáñra honómikká boóiyoré hañdogói, en hoóilde. Ar écab ham goríbolla huníkiyé táile, uçíle, hoilé, hítararé nizor morzi mutabek zodi noóile, taráre mari fana gorí félo. Ze ziyántu faro, zeçé asó, ze zeçé asó, ze durot asó, hé duror mazé taré lagai diyoré céc gorí félo. Aziya bodola hone loibó hañdódde? Bodola de yomul kiyamotor mazé Allaye dibo de yían hámaka, bálawaré yó dibo, burawaré yó dibo. Lekin fouti olattí fouti zodi tuñí no magódde óile, Allaye kiyamotor maçor mazé tui duniyat maiggíli né fusár goríbo. Duniyat zodi no magos de óile, tóile tor foutir uelú no aibó, kessú no aibó. Tor fouti híinor hísab kitab héçe solibó, mogor híin torika oinno dóilla óibo. Ziyán tottí fouti hísabe hók faa foré, héndilla cis no óibo. Duniyat kontrol no goródde hétolla bóliyore. Híya yó, tuñí duniyait mazé bodola loibolla uiththé de ítararé de fana gorí dila, dór. Ar hítarallá tará tará ke bonnai ókkol gorór. Ibá ze farti óibo goi, yar age só, 96 mazé accíl de, ítara ó endilla accíl de né. Ítara hondilla accíl, ítara ó endilla accíl de niki? Ajib karbar. Wallahil azim. Allar mazé bekkúnore rahámot gorók bas. Tóile hítara besara ókkol decót uddá no accíl. 96, 94 mazé zará accíl, decót uddá no accíl. Tarár namor mazé yián lagai no fare, honnán, HC yián lagai no fare. Ziyán zana zulumor yián, ítararé ar dóilla gorí lagaiyé. Toi hétolla bóliyore, Mogottí bodola loibolla bóliyore, ziínore kuaic no fair híin zoggúi. Asól hotá óilde ki, ziínore añára kuaic no fair híin zoggúi. Ziín añáráttu kuaic lage de héndilla kessú goríyore, héndillattí kessú toiyar goró, Mogottí bodola loibolla bóliyore, Bormáttu bodola loibolla bóliyore. Íin hañdi hañdiyore górot gile ham noóibo. Híinor honó hók nofaibá. Na maijjé de híinor bodola faibá, na moribó de híinor bodola faibá. Aziya tuáñre híyan mazé zaiyóre maitto goi, añára bosóttiya Mogore buk maredde nomorór, uggúa Mog nomorer. Tuáñre uggúa mariyóre beggún céc goijjé ki? Ar tuñí ziyót asó yían mazé maijjé de dhairek. Mogore de mura mura maijjé de. Murar mazé. Murat kessú nái. Murat mari mura ín zali diyé, eçe dohóno kessú nái, ene maijjé en hoiyóre dóñk diyé de, duniyar mazé yattú gem aró buzá foribó, yattú gas aró buzá foribó. Toóu hóde Moge Moge maramari diyé de hóde, beci marer, beci marer en hoór. Eé? Uggúa maro sai, thík iyóre, Ruáinggare maijjé de, Ruáinggare beci mara no foré, uggúa maijjé de ibát mori giyói. Mogore edún mailló de ká no moilló, e cissán uddá ar Ruáingga koumottí buzonor mazé noi. Ruáinggare bana uggúa maijjé de, zeçé 20-40 zon mori giyói de, 10-15 zon Busidongor hospitalor mazé sit nai fano giyói manúic. Uggúa maijjé de. Aró beci asé maribar. Uggúa maijjé de. Lekin Mogore beci maijjé. Mog no more. Uggúa maijjé de, uggúar mazé edún moilló diya. Aijjó uddá buzonor nuaiyér né. Aijjó buzonor nuaiyér né. Yó óile ekká toiyar goró. Yó óile ekkána añára decót zaibolla bóliyore, mukabala goríyore decót gólibo goillé añára ekká deccánot zaibolla. Foriyar deccán ekká añára háli gorí dibolla. Añára foriyar decót táikki de, ó Allah, añáráre foriyar decóttú nizor decót loi zagói. Foriyar dec yián maincór dec, añára ziín así, iín maincór dec. Ó Allah, taráre hefazot gor, lekin añáráre decót foóñsai de. Añáráttu hodún endila manúic tulí de, ziínor usíla loiyóre Allah añáráre decót mazé loi zai de. Decót foóñsa. Kucíc goró, hítarar bodola loibolla bóliyore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.